Тиит баһыгар түһүүтэ Ваня эбээтиниин биир уу баһар тимир ыаҕаһы уонна синньигэс боробулуоха кылдьыылардаах биир обургу, биир кыра бааҥкалары толору отонноотулар. Эмээхсин ыаҕаһын хаппаҕынан саба олорон эттэ: Ыараханай бэрт буолсуу, доҕоор, ыл тукаам, ити обургу бааҥканы эн тут. Эс, улахан бааҥка кылчыыта илиибин быһа киириэ. Оттон үтүлүктээх кыттаҕын дии. Үтүлүкпүн дьиэбэр умнан кэбиспиппин. Чы барыахха, мин хойутаатым. Дьиэлэригэр тиийиэхтэригэр диэри эмээхсин хаста да олорон сынньанна. Дьиэлэригэр кэлээт, Ваня таһырдьа оҕолору кытта оонньуу тахса охсоору, сиэбиттэн тимир куруускатын хостоото. Куруускатын кытта бииргэ икки күлүгүн ороон таһаарда, куруускатын остуолга уурда, күлүктэрин ороҥҥо быраҕаттаата. Эмээхсин үөһэ тыынан баран эттэ: Ээ, буолаахтаатаҕа, эбээ, ити тугу эттэххиний? Ээ, тукар эйиигиттэн хоргутаан, ноо тоҕо хоргуттуҥ? Эмээхсин тугу да саҥарбакка сытта. Ваня мунаара турда. Тоҕо хоргуттаҕай, тоҕо хоргуттаҕай?